Hingke norok Miyani last program o omo kwbangma jaga no viral wngtong ta Facebook rogo norok omo nugui mankana da Manik retriever bai selfie nana bagui stage saka kasai thangmani amoni pore bono gadok janyange haike tolao horirmani o video no nugui kwbangma borok no social media rogo share khai tongo da Manik ni bagui chajak yang bwkha koilai tani hemble norok joto shiwo da Manik wngkha Tipra haste ni top singer bini gan bini rwchapmung bai joto Tiprasa rok tongthoklai tonglaio tei bo proud bo khlai tongo bo haste Tipra haste si Miya kwbangma Bangladesh haktor tei Assam haste rogo bo sinijak hingka jagao dalaimon bo kaisa post rwkha tani hemle Miya ni a video jagao viral wngma jagao bo sajak tongkha nongkhe tani bagui sairia o guard no hingka bo da Manik no haike jainyak wngla khamu hinui samani bo oro saka kwbangma borok yango kasana nai tongbai kha hinui bo sao tei da Manik guard bai dagar jagano bo insult wngmano hinui bo da Manik no thangdi hinui sapo hinui bo sao dalemon hingke o jagao da Manik ni fan rok nugui tongmanjakliya Miya ni je incident wngmani bagui belai khe chajakliya even ang kisa chajakya haino wngthangkha a video rok nugui haifeno kok kwrwi Tiprasa bai Tiprasa ba amtike salai amsuk kok banglai love kwrwikha je controversy amtike viral wnglaui tonglai mano omono mothak chide ang bo amsung sana musungo tani hemle Tiprasa bai Tiprasa tebo badda wngwi omo politics ni bisingo habwi thangnai kha amoni bagui no amandike tei viral ta khalaibai sidi please da Manik popular singer bo popular singer rok tongnai tani hemle norok joto siwo bono kuno jaga je siniya hima kwrwi je chini Tiprasa rok tongma jaga bangla hau bo norok thangui naidi a jaga bo joto sinio da Manik no tei Assam haste o chini Tiprasa tongnai rok bo sinio kwbangma jaga no sinio amsukno hambai।